Malay future, to be, made easy, I will be. Saya akan menjadi. Welcome to Synapse Lingo. Hey, you, ready to talk about your future self in Malay? This episode is brought to you by Synapse Lingo. Visit www.synapse-lingo.com for more resources. Quick mission. You'll learn how to say, will be, for I, you, he, she, it, we, they, and have a laugh doing it. Imagine a tiny future you waving a sign that reads, Akan menjadi. Let's go. Your goal today. By the end, you'll say each form clearly and naturally. Future you will be proud. I will be. Saya akan menjadi. You will be, singular. Kamu akan menjadi. He will be. Akan menjadi. With he, it's often. Dia akan menjadi. Closing parenthesis. She will be. Dia akan menjadi. It will be. Akan menjadi. We will be. Kita akan jadi. You will be, also said as a general future form. Akan menjadi. They will be. Mereka akan menjadi. Beat and repeat. Clap the rhythm and echo me. Future groove activates memory. Echo, I will be. Saya akan menjadi. Clap, clap. Echo, you will be. Kamu akan menjadi. Finger point to the future. Echo, he will be. Akan menjadi. Nod like a coach. Echo, she will be. Dia akan menjadi. Power pose. Echo, it will be. Akan menjadi. Thumbs up. Echo, we will be. Kita akan jadi. Team fist bump. Echo, they will be. Mereka akan menjadi. Crowd cheer. Tiny dialogues. Listen, laugh, and repeat. Do are the star of each scene. Guide duty. Today, I will be your guide. Saya akan menjadi pemandu Anda hari ini. Coach hype. Tomorrow, you will be the team lead. Besok, kamu akan menjadi ketua pasukan. Announcement. He will be our leader. Dia akan menjadi ketua kami. Proud mentor. She will be a great teacher. Suatu hari nanti, dia akan menjadi seorang guru yang hebat. Weather report. It will be perfect for a picnic. Jika cuaca bertambah baik akan menjadi sempurna untuk berkela. Team promise. We will be champions. Kita akan jadi juara. Press conference. They will be the champions this year. Mereka akan menjadi juara tahun ini. Twist. Negatives and questions. Flip the switch. Say, will not be, and ask polite questions like a pro. Negation. I will not be late. Saya tidak akan menjadi lewat. More natural. Saya tidak akan lewat. Closing parenthesis. Negation. They will not be weak. Mereka tidak akan menjadi lemah. Question. Will you be ready? Adakah kamu akan menjadi bersedia? Often. Adakah kamu akan bersedia? Closing parenthesis. Question. Will it be a challenge? Adakah akan menjadi satu cabaran? Culture tip. Sound natural with these quick notes. Malay often uses Akan menjadi. before roles or states, doctor, leader, stronger. In casual speech, Jadi. can replace
Menjadi. Like. Kita akan jadi juara. For, you, both. The. And formal. Anda. Exist, in friendly chats. Kamu akan menjadi. Is common. He, she, is. Dia. So you'll hear. Dia akan menjadi. A lot. Quick quiz. Answer fast. I'll reveal the Malay after a beat. Translate. I will be fine. Answer. Saya akan menjadi baik. Translate. You will be the guest of honor. Answer. Kamu akan menjadi tetamu kehormat. Translate. We will be stronger. Answer. Kita akan jadi lebih kuat. Translate. They will be successful. Answer. Mereka akan menjadi orang yang berjaya. Fill the blank. He underscore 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 our leader. Answer. Akan menjadi. Future you challenge. Your turn, make it real. Say 3 true lines about your future out loud. I will be. Saya akan menjadi. Underscore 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 underscore. We will be. Kita akan jadi. Underscore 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 underscore. They will be. Mereka akan menjadi. Underscore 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 underscore. Record yourself and listen back. Thanks and next steps. Nice work, future you is already smiling. This episode was brought to you by Synapse Lingo. Thanks for learning with us. Keep practicing. Saya akan menjadi. Kamu akan menjadi. Dia akan menjadi. Akan menjadi. Kita akan jadi. And. Mereka akan menjadi. Visit www.synapse-lingo.com for more lessons, drills, and laughs. See you next time.